الأربعون النووية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نعيد هذه المقدمة بسرعة. هذه المقدمة التي بدأنا بها. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: أما بعد، فإن الحافظ النووي رحمه الله من أصحاب الشافعي المعتبرة أقوالهم، ومن أشد الشافعية حرصا على التأليف. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله بدأ يثني على الإمام الشافعي، على الإمام النووي رحمه الله، يقول هو من أصحاب الشافعية، من أئمة أصحاب الشافعية التي تعتبر أقوالهم. أصحاب الشافعية الأئمة في مذهب الإمام الشافعي الذين يعتبر أقوالهم. ومن أشد الشافعية حرصا على التأليف. الإمام النووي من أشد أئمة الشافعية حرصا على تأليف الكتب، فقد ألف في فنون شتى، ألف في فنون مختلفة، في الحديث وعلومه، المصطلح عنده تدريب الراوي. الإمام النووي ألف في أصول الحديث تدريب الراوي، وألف في علم اللغة كتاب تهذيب الأسماء واللغات، وهو في الحقيقة من أعلم الناس. الشيخ عثيمين رحمه الله يثني على الإمام النووي، يقول وهو في الحقيقة من أعلم الناس، والظاهر والله أعلم هو أنه من أخلص الناس في التأليف. كان عنده إخلاص في تأليف الكتب، لأن تأليفاته رحمه الله انتشرت في العالم الإسلام. تأليفات الإمام النووي انتشرت في العالم الإسلام، فلا تكاد تجد مسجدا إلا ويقرأ فيه كتاب رياض الصالحين. معظم المساجد يقرأ ويدرس فيه هذا الكتاب، كتاب رياض الصالحين. يقول الشيخ ابن عثيمين: وكتبه مشهورة مثبوتة في العالم، مما يدل على صحة نيته. صحة نية من؟ الإمام النووي رحمه الله. فإن قبول الناس للمؤلفات من الأدلة على إخلاص النية. الناس إذا كانوا يقبلون لمؤلفاته، فهذه من الأدلة على إخلاص نية الإمام النووي في تأليف هذه الكتب. ثم قال: وهو رحمه الله مجتهد. وهو الإمام النووي رحمه الله مجتهد، والمجتهد يخطئ ويصيب، يخطئ ويصيب لأنه بشر. وقد أخطأ رحمه الله في مسائل الأسماء والصفات. الإمام النووي أخطأ في مسائل الأسماء والصفات، فكان يؤول فيها، كان يؤول في صفات الله وفي أسماء الله. هذه طريقة الأشاعرة، مذهب وعقيدة الأشاعرة يؤولون أسماء الله وصفاته. ومعروف أن عقيدة أهل السنة والجماعة لا يؤولون، بل يثبتون أسماء الله وصفاته كما أثبتها الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد، وكما أثبته الرسول صلى الله عليه وسلم في سنته الصحيحة. فأهل السنة والجماعة عقيدتهم الإثبات، إثبات الصفات وإثبات الأسماء بدون تأويل ولا تحريف ولا تبديل ولا تعطيل ولا تمثيل ولا تشبيه. فكان الإمام النووي يؤول فيها، لكنه لا ينكرها، لا ينكر هذه الصفات ولا ينكر أسماء الله مثل ما ينكر الجهمية. الجهمية ينكرون، أما الإمام النووي كان يؤول لكن لا ينكر هذه الأسماء ولا ينكر هذه الصفات.
يقول الشيخ ابن عثيمين فمثلا استوى على العرش، الرحمن على العرش استوى، يقول أهل التأويل معناها استولى على العرش، يؤولون معنى الاستواء، يقولون استيلاء، استولى وملأ العرش، لكن لا ينكرون الاستواء. فهمتم؟ لا ينكرون الاستواء، إنما يؤولون معنى الاستواء، يقولون الاستيلاء ليس الاستواء. فاستوى لأنهم لو أنكروا الاستواء تكذيبا لكفروا، لو أنكروا الاستواء تكذيبا لكفروا، لأن الاستواء موجود، صفة الله سبحانه وتعالى على ما يليق بجلاله وعظمته مذكورة في القرآن هذه الصفة، الرحمن على العرش استوى. فلو أنكر الإنسان استواء الله لكفر. فهمتم؟ لكن هؤلاء لا ينكرون، يصدقون به ولكن يحرفونه ويؤولون هذه الصفة. ماذا؟ أي نعم. يقول ومثل هذه المائل التي وقعت منه رحمه الله خطأ في تأويل بعض نصوص الصفات، لأنه لمغمور بما له فضائل ومنافع جمة. الإمام النووي رحمه الله: ولا نظن أن ما وقع منه إلا صادر عن اجتهاد وتأويل سائغ. هذا اجتهاد، والمجتهد كما قلنا يخطئ ويصيب. فهمتم؟ يقول الشيخ ابن عثيمين: وأرجو أن يكون من الخطأ المغفور. هذا من الخطأ المغفور، وأنا ما قدمه من الخير والنفع من السعي المشكور، ما قدمه الإمام النووي من الخير والنفع من السعي المشكور، وأن يصدق عليه قول الله تعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات. فحسناته كثيرة، حسنات الإمام النووي بحسب تأليفاته وصدق نيته وإخلاصه، هذه الحسنات تذهب ماذا؟ السيئات. ومن هذه السيئات هذا الخطأ الذي وقع فيه الإمام النووي رحمه الله. فهمتم؟ هذا كلام من؟ الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. يقول: ولقد ضل قوم من الخلف الخالفين الذين أخذوا يسبونه سبا عظيما حتى بلغني أن بعضهم قال: يجب أن يحرق شرح النووي على صحيح مسلم. الشيخ ابن عثيمين يقول: ضل قوم من الخلف الذين أخذوا يسبون الإمام النووي سبا عظيما. يقول الشيخ: حتى بلغني أن بعضهم قال: يجب أن يحرق شرح النووي على صحيح مسلم. لا، هذا خطأ. والشيخ ابن عثيمين يقول: هؤلاء ضلوا الذين يسبون من؟ الإمام النووي بسبب هذا الخطأ. واضح؟ أيوة. يقول الشيخ: هذا الخطأ لعله مغفور بسبب ماذا؟ الحسنات الكثيرة التي عند الإمام النووي رحمه الله. وكذلك الحافظ ابن حجر. هناك بعض الشباب الحدادية يسبون ويطعنون على من؟ على الحافظ ابن حجر، لأنه يؤول بعض الصفات. هذا خطأ. فهمتم؟ هذا خطأ. أهل السنة والجماعة السلفيون لا يطعنون على الإمام النووي، ولا يطعنون على الحافظ ابن حجر ولا غيره من أئمة السنة، بل يقولون هؤلاء مجتهدون، المجتهد يخطئ ويصيب. فإذا أخطأ فله ماذا؟ أجر بسبب اجتهاده، وإذا أصاب فله أجران. يقول: فالحافظ النووي رحمه الله نشهد له فيما نعلم من حاله بالصلاح وأنه مجتهد، وأن كل مجتهد يصيب وقد يخطئ، إن أخطأ فله أجر واحد، وإن أصاب فله أجران. قد ألف مؤلفات كثيرة، من أحسنها هذا الكتاب 40 النووية، وليست 40 بل هي 42. الشيخ ابن عثيمين يقول: وهي ليست 40 فقط بل هي 42، لكن العرب يحذفون الكسر في الأعداد فيقولون 40 ويتركون هذه الزيادة، وإن زاد واحدا أو اثنين أو نقص واحدا أو اثنين يزيدون هذا العدد الزائد يتركونه.
العرب فيقولون 40 النووية، لكن يقول الحقيقة هي 42 حديثا. وهذه 40 ينبغي لطالب العلم أن يحفظها، لأنها منتخبة من أحاديث عديدة في أبواب مختلفة. 40 النووي هذه الأحاديث منتخبة ومختارة من أحاديث كثيرة وفي أبواب متفرقة مختلفة، بخلاف غيرها من المؤلفات. يقول فلو نظرنا إلى عمدة الأحكام، لو نظرنا إلى عمدة الأحكام لوجدنا منتخبة لكنها في باب واحد وهو باب الفقه، لكن هذه الأحاديث 40 النووية في أبواب متفرقة ومختلفة. يقول أما 40 النووية فهي في أبواب متفرقة متنوعة، ونحن نستعين بالله تعالى في التعليق عليها، والله الموفق. فنبدأ الحديث الأول. الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أيوة، روى هذا الحديث إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن مغيرة ابن بردزبة البخاري، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. إذا كنية الإمام البخاري أبو عبد الله، وكنية الإمام مسلم أبو الحسين. كنية الإمام البخاري أبو عبد الله، وكنية الإمام مسلم أبو الحسين مسلم بن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري. الحديث أنه كل واحد يعرف تفسيره ومعناه، ولا لا؟ ولابد أن نفسر بالسواحلية. أسألكم، تعرفون تفسير هذا الحديث؟ نعم، نفسره بالسواحلية. طيب، أولا أريد أن أفيدكم أنا أقترح أن يكون درسنا لتعليم الطلبة بالعربية. أما درس العوام هذا بعد المغرب هذا للعوام نفسر بالسواحلية، فهمتم؟ هذا كذلك يزيد في لغاتكم، فهمتم؟ لن تستطيعوا أن تتكلموا باللغة العربية إلا أن نكلمكم وندرسكم بالعربية، وإلا إذا درسناهم باللغة السواحلية يضعف أو تضعف لغتكم العربية، فهمتم؟ فكلما ندرسكم باللغة العربية يزيدون أو تزيدون في نطقكم باللغة، فهمتم هذا؟ نعم، ما دام أنكم تفهمون اللغة العربية فتتسعون كذلك النطق، لكن يصعب عليكم النطق لأنكم لم تتعودوا، فهمتم؟ فلا بد أن ندرسكم باللغة العربية حتى تتعود لسانكم بالنطق. واضح هذا الكلام؟ أيوة. فنفسر بعض الكلمات الصعبة التي لا تفهمونه أو لا تفهمونها، نفسرها باللغة العربية، ليس الجميع. طيب، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، حقيقة عمل zote huzingatiwa kwa nia. Amali zote huzingatiwa binniyat, kwa nia ya yule mtu anayefanya amali zile. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu ana lile liloninuia, vile alivyonuia ndivyo atakapopewa thawabu kulingana na ile nia yake ya lile jambo alilolifanya. Kama nia yake ni kwa lillah, Allah subhanahu wa ta'ala anampa thawabu kwa ajili alifanya kwa lillah. Kama nia yake sio lillah, hapewi thawabu.
hii ndio maana wa innama likulli mri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ambaye hijra yake kugura kwake kutoka Maka kuna Madina ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kugura kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, na atapata thawabu za hijra hiyo kulingana na nia yake hiyo nzuri, atapata thawabu za kugura huko. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na ambaye kugura kwake ni kwa ajili ya dunia anayotaka aipate, au imra'atin yankihwa, au kwa ajili ya mwanamke anayetaka kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kugura kwake ni kwa hilo aliloliguria. Nia yake hiyo ya kugura ndivyo itakavyokuwa ile amali yake. Kama amegura kwa ajili ya biashara, amekwenda kwa mji mwingine kwa ajili ya dunia apate biashara, hana thawabu huyu kwa Allah, kwa sababu aligura si kwa lillah. Au aligura kwa ajili ya mwanamke, amfuata mwanamke mji mwingine, si kwa ajili ya lillah, ni kwa ajili ya kumuoa mwanamke, huwa hana thawabu za hijra. Huyu ni kwa hilo aliloliguria, ambayo ni hiyo mwanamke ampate. Hiyo hijra ni katika a'mal salihah. Kwa hiyo zile mtu kugura kutoka Maka kwenda Madina, au katika miji ya kikafiri kwenda katika miji ya Kiislamu, ikiwa mtu anagura katika mji wa kikafiri kwenda katika mji wa Kiislamu kwa ajili ya lillah, kwa ajili ya kusimamisha au kutekeleza dini yake katika nchi ile ya Kiislamu, huyo anapata thawabu za hijra. Lakini mtu amegura tu kwa ajili ya biashara, huwa hana thawabu za hijra. Hii ndiyo maana ya hadithi. Kwa hiyo amali zote zinazingatiwa kwa nia ya yule mtu. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في قوله سمعت عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال سمعت. يقول الشيخ ابن عثيمين قوله سمعت دليل على أنه أخذه من النبي صلى الله عليه وسلم بلا واسطة. عمر بن الخطاب سمع هذا الحديث من النبي صلى الله عليه وسلم بلا واسطة شخص. والعجب أن هذا الحديث لم يرويه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا عمر رضي الله عنه، مع أهميته. عمر وحده هو الذي سمعه عن النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الشيخ ابن عثيمين لكن له شواهد في القرآن والسنة. ففي القرآن أن يقول الله تعالى وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، فهذه نية، هذه هي نية. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، هذه نية. وقوله تعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، وهذه نية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لسعد بن أبي وقاص رضي الله عنه واعلم أنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعله في امرأتك، هذه كذلك نية. يقول واعلم، jua kwamba wewe hutatoa nafaka, chakula ambacho unataka kwa chakula hicho wajha Allah, uso wa Allah, hii ndio nia. Illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa thawabu. Hatta ma taj'aluhu fi imra'atika, mpaka unachokitia unachokijalia katika mdomo wa mke wako chakula, pia hii unapewa thawabu kwa sababu una nia nzuri. Falmuhimu anna maana alhaditha thabitun bilqur'ani wassunnah. ولفظ الحديث انفرد به عمر رضي الله عنه، لكن تلقته الأمة بالقبول التام، حتى إن البخاري رحمه الله صدر كتابه الصحيح بهذا الحديث. الإمام البخاري صدر كتابه الصحيح بهذا الحديث، وكثير من الأئمة صدروا كتبهم بهذا الحديث إنما الأعمال بالنيات. يقول العلماء وهذا دليل على أن كل عمل لا يقبل إلا بالنية، إخلاص. والإخلاص كما تعرفون شرط من شروط قبول العمل.
كل عمل لا يقبل إلا شرطين: الإخلاص والمتابعة. فهمتم؟ فالإمام البخاري صدر كتابه بهذا الحديث، الإمام النووي صدر كتابه بهذا الحديث، وكثير من الأئمة يصدرون كتبهم بهذا الحديث الشريف: إنما الأعمال بالنيات. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: فقوله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، لهذه الجملة من حيث الجهتان. نتكلم أولا على ما فيها من البلاغة. فقوله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات فيه من أوجه البلاغة الحصر، لأن إنما من أداة الحصر، إنما أداة الحصر، وهو إثبات الحكم في المذكور ونفيه عما سواه. هذا هو معنى الحصر. الحصر إثبات الحكم في المذكور ونفيه عما سواه. وطريق الحصر إنما، لأن إنما تفيد الحصر. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يقول مثله: فإذا قلت زيد قائم، ukisema zaidi ni mwenye kusimama, fahadha laysa fihi hasru, hii haina kudhibiti kusimama kwa zaidi peke yake. Lakini idha qulta innama zaidun qaimun, fahadha fihi hasrun wa annahu laysa illa qaiman, zaidi isipokuwa ni mwenye kusimama tu. Lakini ukisema zaidun qaimun hakuna hasr. Ukitia innama, hapo umedhibiti kwamba zaidi amesimama tu, hakukaa wala hakulala. Sasa ndio innamal a'mal, ni kwamba amali zote zinadhibitiwa kwa nia peke yake. Kwa hiyo hii ndio inaitwa adatu hasrin innama. Wakadhalika wa innama likulli imri'in ma nawa. وفي القرآن آيات كذلك فيه أداة حصر. nani atatoa mfano Qur'an? Innama. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. إنما الله إله واحد. إنما يخشى الله من عباده العلماء. umeidhibiti ile khashia kwamba ni ulama peke yao, ndio maana innama. فهمتم؟ هذا هو معنى الحصر. وفي قوله صلى الله عليه وسلم: ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. كذلك من البلاغة، pia kuna balagha hapa: ikhfa'u niyyati man hajara lidunya. Balagha yenyewe iliyopo hapa ni ikhfa'u, kufia nia ya yule aliyegura kwa ajili ya ulimwengu. liqaulihi sallallahu alayhi wasallam: فهجرته إلى ما هاجر إليه، ولم يقل إلى دنيا يصيبها. لما قال: ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها، قال: فهجرته إلى ما هاجر إليه. hakubainisha hijra yake وهجرته إلى دنيا، لا، قال: فهجرته إلى ما هاجر إليه. hapa ndio ikhfa'u نية من هاجر للدنيا. والفائدة البلاغية في ذلك هي تحقير ما هاجر إليه هذا الرجل. kwa nini ameficha kile ile hijratuhu ila kadha? kwa nini aficha? tahqiru ma hajara ilayhi, ni kukidharau kile alichoguria, sababu nia yake si nzuri, kagura kwa ajili ya ulimwengu. shafahamu? kwa hiyo maana ya kuficha kile alichokiguria ni tahqiru ma hajara ilayhi. hii ndio balagha yopo hapa: tahqiru ma hajara ilayhi hadha ar-rajul, ay laysa ahlan li an yudhkara. hiki kitu chenyewe alichoguria hakifai, hakistahiki kutajwa, bali yukna anhu biqawlihi ila ma hajara ilayhi. lakini ile ya kwanza ile nasema fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, ametaja. lakini hii ya mwisho man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha, hakusema fahijratuhu ila dunya.
inma qal fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa nini hakukitaja? Kwa sababu ni haqir, kile alichokiguria ni haqir, ni kitu kitevu. Umefahamu? Hii ndio balagha iliyopo katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. يقول الشيخ ابن عثيمين: أما من جهة الإعراب فهو البحث الثاني. فقوله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات هذا مبتدأ وخبر. إنما الأعمال بالنيات، الأعمال مبتدأ والنيات خبره. فهمتم؟ إنما أداة حصر، الأعمال مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. بالنيات جار ومجرور متعلق بالمبتدأ، هذا يعني خبره يقدر بكائن أو استقر. جار ومجرور ikiwa خبر يقدر بكائن أو استقر. شفاهموا؟ هنا هي ديو. يقول: وإنما لكل ما نوى أيضا مبتدأ وخبر، لكن قدم الخبر على المبتدأ. وإنما لكل امرئ ما نوى. يقول هنا قدم الخبر على المبتدأ، لأن المبتدأ في قوله وإنما لكل امرئ ما نوى، هو ما نوى متأخر. هي ما نوى ndio mubtada imechelewa. ما نوى ndio mubtada, mutaakhir imekuja mwisho. Na hii likulli mri'in ndio khabaru. Kwa hiyo hapa na khabar muqaddam، خبر مقدم مبتدا لمؤخر. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. هذه جملة شرطية، أداة الشرط فيها من أداة شرط، وفعل الشرط كانت. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله جواب الشرط فهجرته إلى الله ورسوله. الشرط يحتاج إلى الجواب، الشرط يحتاج إلى الجواب. فهمتم؟ فمن لأداة شرط، من أداة شرط. من يذاكر ينجح، من يذاكر ينجح. أتكي ذاكر أكتلي أتفول. إذا من هذا أداة شرط، جوابه ينجح. فهمتم؟ هذا هو معنى فمن. جملة شرطية أداة الشرط فيها من، وفعل الشرط كانت، وجواب الشرط فهجرته إلى الله ورسوله. وهكذا نقول في إعراب قوله صلى الله عليه وسلم: ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها. أما في اللغة يقول الشيخ ابن عثيمين: الأعمال جمع عمل، إنما الأعمال النيات. الأعمال جمع عمل، ويشمل أعمال القلوب وأعمال النطق. عمل za moyoni za nyoyoni na amali za kutamka, wa a'mal aljawarih na amali za viungo, zote zinaingia katika innamal a'mal. Ibada za moyoni, ibada unazozitamka azkar, na ibada za viungo zote zinaingia katika innamal a'malu binniyat. fatashmalu hadhihi aljumla a'mal bianwa'iha. هذه الجملة تشمل الأعمال بأنواعها. فالأعمال القلبية ما في القلب من الأعمال. إبادة مويوني نزل عمل za moyoni كتوكل على الله، kumtegemea Allah. Hii ni ibada ya moyoni, sio tawakkul ionekana. Hakuna anayeona tawakkul wala hakuna anayefanya vitendo vya tawakkul. Tawakkul ni katika a'mal qalbiyya, ibada za moyoni. Wal inabati ilayhi, kurejea kwa Allah. Wal khashyatihi, kumwogopa Allah. Wama ashbaha dhalika, hizi ni al-a'malul qalbiyya, ibada za moyoni. Wal a'malun nutqiyya ma yantiq bihi al-lisan, amali za kutamka ni zile ambazo ulimi unatamka. Wama akthar aqwal al-lisan, ni nyingi hizi maneno ya ulimi. Wala a'lamu shay'an min al-jawarih akthara amalan min al-lisan. Anasema sijui kitu chochote katika viungo ambavyo vina amali nyingi kuliko ulimi. Allahumma illa an takuna ain au al-udhun, lakini amali za ulimi nyingi. Ulimi ndio unaosoma Qur'ani, ulimi ndio unaosoma hadithi, ulimi ndio unaomtaja Allah azkar.
kwa hiyo amali za ulimi za kutamka ni nyingi. Wal a'malu aljawarihiyya a'malu alyadayn warrijlayn wama ashbaha dhalik, amali za viungo ni amali za mikono na miguu, hizi ni a'malu aljawarihiyya. الأعمال بالنيات إنما الأعمال بالنيات. يقول النيات جمع نية، نيات نجمع نية مفرد، النيات جمع، وهي القصد في اللغة. النية القصد، وشرعا العزم على فعل العبادة تقربا إلى الله تعالى. نية شرعا العزم على فعل العبادة taqarruban ila Allah ta'ala, ni kuazimia kufanya ibada kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio nia kia. Wa mahallu hal qalbu, na mahali pake nia ni moyoni. Nia mahali pake ni moyoni. Hiya amalun qalbiyun wala ta'alluqa liljawarihi biha. Amal, nia mahali pake ni amali ya moyoni, haihusiani na viungo, haihusiani na ulimi wala mkono wala kichwa. Nia. Kwa hiyo ndio maana hakuna kukumka nawaitu an asuma au nawaitu sauma ghadin an adai. La, nia haihusiani na ulimi wala na mdomo. Nia mahali pake ni moyoni. ويقول العلماء والنطق بها بدعة ضلالة. kutamka nini uzushi, النطق بها بدعة ضلالة. إذن النية محلها القلب فهي عمل قلبي، عمل يمويوني. وإنما لكل امرئ ما نوى، أي لكل إنسان ما نواه، لكل إنسان ما نواه. هذا في اللغة كما قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. ثم قال الشيخ ابن عثيمين والمقصود من هذه النية تمييز العادات من العادات. أقفز قليلا إن الكلام كثيرا. يقول والمقصود من هذه النية. عندك شرح هذا؟ نفسه ليس هذا. معلش. والمقصود من هذه النية تمييز العادات من العبادات. مقصودي ya nia hii ni kupambanua ada na ibada. Kuna ada na ibada. Watamyizi liibadati ba'dha min ba'd, pia kupambanua hizi ibada baadhi yake na baadhi nyingine. يقول وتمييز العادات من العبادات مثاله أولا الرجل يأكل الطعام شهوة فقط. mtu anakula chakula kwa kukitamani tu. والرجل الآخر يأكل طعام امتثالا لأمر الله عز وجل في قوله تعالى وكلوا واشربوا. na mtu mwingine akula chakula kwa kufuata amri ya Allah azza wa jalla aliposema kuleni na mnywe, msifanye israfu. wakulu washrabu wala tusifu. fa aklu thani ibada wa aklu al-awwal ada. kula kwa huyu wa pili ni ibada na kula kwa yule wa kwanza ni ada, sababu huyu kula kwa kutamani tu chakula, si kwa kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa kwamba ala ili apate nguvu za kufanya ibada. Lakini aliyekula kwa amri ya Allah na kwamba anakula na kunywa kwa ajili apate nguvu za ibada, hii nia yake ni nzuri na anapata thawabu. Idhan tamyizul aad anil ibadat. Fahamu hapa tumepambanua ada na ibada. Thaniyan, mfano wa pili, arrajulu yaktasilu bilma'i tabarrudan. kuna mtu anayeoga kwa maji kwa kujiburudisha tu, asikia joto enda kuoga. Wathani yaktasilu bilma'i min aljanaba, na wa pili anaoga kwa maji kwa sababu ya janaba. Falawwal, yule ya kwanza ni ada, ili kuoga kwake ni ada, hana thawabu kwa sababu ni ada. Wathani ibada, na huyu wa pili ni ibada kwa sababu anaoga janaba. Fahimtu? Hadhihi hiya tamyizu al-ibadat an al-ibadat. ولهذا لو كان على الإنسان جنابة ثم انغمس في البحر للتبرد ثم صلى فلا يجزئه ذلك. Asema nasema lau mtu anaoga janaba akaingia katika maji akajizimisha katika bahari, lakini litabarrud, kwa ajili ya kujitia baridi, asikia joto, akazama katika bahari
kwa ajili ya baridi, pate baridi asikia joto, pamoja na kwamba ana janaba, kisha akasali, huyu ile kuoga kwake hakutamtosheleza. Sababu nini? alitiania nini? tabarrudu, liannahu la budda min an-niyya, hapa lazima atie nia. Wa huwa lam yanwi ta'abbud, hapa hakunuia kuoga janaba, wa inna nawa madha at-tabarrud. fahimtu? idhan an-niyya kadhalika maanaha tamyizu al-'adat 'an al-'ibadat. ولهذا قال بعض أهل العلم عبادات أهل الغفلة عادات، وعادات أهل اليقظة عبادات. anasema ahlul ilm wanasema ibada watu wa ghafla walioghaflika na Allah, ibada zao ni adat, mambo ya kawaida, na adatu wa adatu ahli al-yaqadha ibadat, na ada za watu wa yaqadha hao ada zao ni ibadat. يقول عبادات أهل الغفلة عادات، mfano wake, mfano wale watu wa ghafla kwamba ibada zao ni adati, mfano wake man yaqumu wa yatawadha wa yusalli wa yadhhabu ala al-ada, mtu anasimama anatawadha anasali, lakini anasali kama kawaida tu, watu wasali na yeye asali. wa adatu ahli al-yaqadha ibadat, mithaluhu man yakulu imtithala li amri Allah, anayekula kwa kufuata amri ya Allah, yuridu ibqaa nafsihi wa yuridu takaffufa anin nas, anataka kuibakisha nafsi yake, anataka kujilinda na kuwaomba watu, fayakunu dhalika ibada, inakuwa kula kwake huku ni ibada. wa rajulun akharu labisa thawban jadidan yuridu an yataraffa bi thiyabi, kuna mtu mwingine avaa nguo mpya anataka kujikuza kwa nguo zake, fahadha la yujaru, huyu hapi thawabu. wa akharu labisa thawban jadidan yuridu an ya'rif nasu qadra ni'mati Allahi alayhi, watu ili wajue watu kiasi cha neema ya Allah juu yake, wa annahu ghaniyun, na kwamba yeye ni ghani, fahadha yujar, huwa anapewa thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mtu ambaye ana nafasi aonyeshe ile nafasi neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, kuishukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajionyeshe kwamba anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ile ya nafasi alionayo. kwa hiyo huyu anapewa thawabu. wa rajulun akhar labisa yawm aljum'a ahsana thiyabi lakinahu yawm jum'a hadhihi ada, mtu anavaa siku ya Ijumaa nguo zake nzuri, lakini anavaa kwa ajili ya kwamba ni kawaida siku ya Ijumaa avae nguo nzuri. والثاني لبس أحسن ثيابي تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم فهذه عبادة. mtu kavaa nguo nzuri siku ya Ijumaa kwa ajili ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni ibada na anapata thawabu. kwa hiyo tamyizu al-adat anil ibadat, hii pia ina maana ya nia. halafu kuna tamyizu al-ibadati ba'dha min ba'd, kupambanua ibada baadhi yake kwa baadhi nyingine. mfano wake rajulun yusalli rak'atayn yanwi bidhalika tatawwu, wa akharu yusalli rak'atayn yanwi bidhalika alfaridha, mtu anasali rakaa mbili ananuia sunna, na mtu mwingine anasali rakaa mbili ananuia kwa rakaa hizo faradhi. falamalani tumayya binniya, amali hizi mbili zinapambanukana kwa nia. hii ya kwanza ni naflu ni sunna, na hii ya pili ni wajibu. lazima kuwe na upambanuzi katika nia baina ya ibada ya sunna na ibada ya faradhi. hadha kadhalika bimaana an-niyya. idhan al-maqsud bin-niyya tamyizu al-ibadat ba'dha min ba'd kan-nafli ma'a al-fariida au tamyizu al-ibadati min al-ibadat. hii yote pia ina maana ya nia. مفهوم هذا؟ من فوائد هذا الحديث، ونكمل هذه المادة بهذه الفوائد. kwanza هذا الحديث أحد الأحاديث التي عليها مدار الإسلام. hadithi hii ni moja katika hadithi ambazo zina madarul Islam, nguzo za Uislamu. ولهذا قال العلماء مدار الإسلام على حديثين،
بل بعض العلماء قال على 3 أحاديث هما هذا الحديث حديثه hadithi ni katika misingi ya Uislamu kwamba innamal a'malu binniyat, hakika amali zote huzingatiwa kwa nia. Kwa hiyo hadithi hii ni moja katika yani misingi ya Uislamu. Hadithi ya pili ni hadithu Aisha radhiyallahu anha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hii hadha alhadith umdatu a'mali alqulub, ni nguzo za amali za nyoyo. Fahuwa mizanul a'mali albatina, hii Aisha ni mizani ya amali za ndani. hii hadithi ya innamal a'malu, hadithi ya Umar, hadha mizanul a'mali albatina, wa hadithu Aisha umdatu a'mali aljawarih. حديث عمر إنما الأعمال بالنيات ميزان الأعمال الباطنة، ميزان عمل زنداني نية، تفهم؟ حديث عائشة من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، هذا الحديث عمدة أعمال الجوارح، jionguzo ya amali za viungo. Mwenye kufanya amali ambayo haiko katika dini yetu, hali hiyo ni mardud, itarudishwa. Yakulu wa mithalu rajulun mukhlisun ghayat al-ikhlas, kuna mtu anafanya ikhlas mwisho wa ikhlas, yuridu thawaba Allah azza wa jalla, anataka thawabu za Allah azza wa jalla, wa daramatihi, na nyumba utukufu wake, lakinahu waqa'a fi bid'in kathira, lakini kaingia katika bid'a nyingi. Fabinadhari ila niyatihi najdu annaha niyatun hasana, ukiangalia nia yake tunakuta kwamba nia yake ni nzuri. Wa binadhari ala amalihi, tukiangalia amali zake najid annahu amila yani amalun sayyi'un mardud, amali yake haya inakataliwa liadami muwafaqati sharia, kwa sababu haikuwafikiana na sharia. Afanya bid'a, nia yake ni nzuri, nia yake ni nzuri, lakini amali zake ni kibid'a. Tafahamu? Wa mithalun akhar rajulun qama yusalli ala atammi wajhin, mtu anasimama anasali kwa njia ya ukamilifu, lakin yurai walidahu khashtan minhu, lakini amuonesha mzazi wake kwa kumwogopa tu yule mzazi. Fahadha faqada al-ikhlas, huyu amekosa ikhlas. Yule ya kwanza amekosa mutabaa, na huyu amekosa nini? Ikhlas. Fala yuthabu ala dhalik, hata thawabu juu hilo, illa idha kana arada yusalli khawfan an yadhribahu ala tarki salah, isipokuwa akitaka yani anasali kwa kuogopa asije akipiga baba yake kwa kuacha sala, fayakunu mutaabbidan lillahi ta'ala bisala, huwa anakuwa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusali. هذه الفائدة الثانية من فوائد هذا الحديث أنه يجب تمييز العبادات بعضها عن بعض، ni lazima kupambanua ibada baadhi yake na baadhi nyingine. Lazima kupambanua ibada za sunna na ibada za faradhi. Wal ibadat anil muamalat, pia lazima kupambanua ibada na muamalat, liqauli an-nabi sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyat. Yaqul wal nadrib mathalan bis-salah, tupige mfano wa sala. Rajulun arada an yusalli adh-dhuhr, kuna mtu anataka kusali sala ya dhuhuri, fayajibu an yanwi adh-dhuhra, lazima anuia adh-dhuhr hatta tatamayaza an ghayriha, ili banukana na sala nyingine. Wa idha kana alayhi dhuhrani, akiwa ana dhuhuri mbili, anadaiwa kusali ya dhuhuri mbili, fayajibu an yumayiza dhuhra amsin an dhuhri al-yawm, lazima apambanue pia dhuhuri ya jana ile ya qadha na dhuhuri ya leo, lianna kulla salat laha niyya, sababu kila sala ina nia yake. Fadhi hadha. ومن فوائد هذا الحديث الحث على الإخلاص لله عز وجل، وهميز إخلاص كمتقي الله عز وجل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قسم الناس إلى قسمين. Mtume صلى الله عليه وسلم amegawanya watu kwenye vigawanyo viwili, qismin au qismun
arada bi'amalihi wajha Allahi wad-dar al-akhir. Sehemu ya kwanza, mtu anataka kwa amali yake uso wa Allah na nyumba ya akhira. Wa qismun bil aks, sehemu nyingine kinyume cha hivyo. Wa hadha yani alhatha ala al-ikhlas lillahi azza wa jalla, kuhimiza juu ya kumtakasia Allah azza wa jalla. Wal ikhlasu yajibu al-inayatu bihi wal hathu alayhi, na ikhlas lazima kuipatiliza na kuihimiza ikhlas, liannahu huwa ar-rakizatu ula alhamma allati khuliqa an-nasu min ajliha. Hii ndiyo nguzo ya kwanza muhimu ambayo watu wameumbiwa kwa ajili yake. Qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Min fawaidi hadha alhadith husnu ta'limi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalika bitanwi'i al-kalam wa taqsimihi, ni ile kunawisha maneno wa taqsimihi, na kugawanya maneno. Liannahu qala innamal a'malu binniyat wa hadha lil'amal wa innama likulli imri'in ma nawa wa hadha lilma'muli lahu. Hadha huwa tanwi'u الكلام. والثاني من حسن التعليم تقسيم الهجرة إلى قسمين. katika uzuri wa mafundisho ya Mtume kugawanya hijra kwenye vigawanyo viwili, shar'iyya wa ghairi shar'iyya. Kuna hijra ya kisheria na hijra ya isiyokuwa ya kisheria. Wa hadha min husni at-ta'lim, na hii pia ni katika uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. تشكنا فائدة إذن. الشيخ ذكر فوائد كثيرة لكن الوقت انتهى، فنكتفي بهذه الفوائد. الله